Ekkán boro ehsán dekí, kessú din age, onora zará añáre muhábbot goró, e hotágan aifor uzu no taniba. Añí kessú din age KMAT-r mazé wazot giyí, beci deri noór, ek sáfta óit fare. Héçe wazot giyí de, añáre dawot diyé, añára guruf turuf no buzí, zeré dawot de héçe zai. Toi dawot diyé giyí, hétunor mazé añáre dawot diyóre, ze báiye añáre dawot diyé nam no hoiyúm, ze báiye dawot diyé, héçe laásottú beggúne hoódde, "Huzur, íba yarer komandar, yarer komandar, íba Nobi Usam gurufór uggúa bout dami manúic. Íbar hotá loi Nobi Usam guruf íbattú foramorco lo. Íba uggúa dhendhak Nobi Usanor. Nobi Usam báiyor huzur íba uggúa boro dami manúic." Añí hoódde, "Ó bái, tuñí añáre hon fokkè dawot dila?" Hoódde, "Huzur, añí guruf turuf no buzí, onor waz añár bútore download goijjá 22cán daháiye." Hoó, añár waz 22cán daháiye, huzur, añí onor waz fúni. Yar fore hétunor mazé ekkán boyes fúnaiye, ziyán Nobi Usanor zubanor, hár zubanor? Nobi Usam báiyor zubanor boyes fúnaiye, huzure, boyescán fúno. One óite fare no buzíle añí kol di farim. Fúni de, hoódde, "Moloi manúic ónore dawot de, añí íbare silot zanai" buli hoó. Subhanallah bolen. Añí de kibábe? Añí to, añáre to beggúne hoódde, "Huzure ARSAr hotá hoó, thaniyóre nizagói diba." Héçe ekkán tule na arekkán no tule? Honnán tule? Negative ban tule, uán no tule. Héçe ekkán haçi féla. Mani tule ya cúndori tule, BDP gore ya kemera ola tule na, arekzonottú zattú ki lage? Fosal lagai dito mone hoó, híte haçi féla arekkán ki gore? Bezal gore. Hé hísabe añí hono yián hoiyí de no, tuáñra beggúnore folanar uzu zo, itarar uzu no zaiyó. Añí hoiyí de óile tuáñra guná goriba. Añár bútore hono dol forok nai. Kiyá? Kolima zodi uggúa, añí hoói fariyum né, honikka hoói faribo né, folana gurufore jonnotot dibo, folana guruf jahannamot zaibo? Honikka hoói fariba? Hoói fariba né? Honikka hoói no fariba. Hé hísabe hínsa goriba né hono? Hono dolore, hono gurufore hotágan hoódi, toi Nobi Usam báiyor, bái, añáre honikka hono dole ebar Yá hoódde huzur, Nobi Usanor dalal. E Kuran dóri hoóidde, añáre Nobi Usanottú añí ekkán 10 tikka no hái, 1000 no hái, hono thiañ no hái. Hédin añáre tará sahábaye añár waz fúni muhábbot gorí, añára dolor hotá hoiba, en sahábaye de no. Kintu añí Kuran dóri hoóidde, kintu Nobi Usanor zubanor hotá, Nobi Usanor dolor boro komandare añáre dawot diyóre, óde muhábbot gorí dawot diyé, Nobi Usanor zubanottú hoiyé de, añí moloi manúic ónore muhábbot gorí buli hoiyó, híbar uggúa salam dito hoiyó. Faille añáre ekka Arkanor mazé sóiyi mujahéd hísabe kobul goré fán, moloi manúic ónor hañsé dua goittó hoiyó. Subhanallah. Boyescán añáre fúnaiye, hotá hoibar suzuk no fai, boyesot kiyólla hoiyé de? Añí hoódde báiye kiyólla añáre bálobace? Añí to maze maze ARSAre bálobaci hoói. Nobi Usanor nam no loilam. Hoódde huzur, Nobi Usan báiye hoiyé de ekkán karone, ziyán goré yián, elóti céc foijjonto koumor hotá hoiyé de moloi manúic ón. Añí dekí de, cúru óite céc foijjonto ummotor fikir goré thiañ sára, hono binimoy sára, hono dol sára, moloi manúic óne Arkanor hotá hoó, sob somoi decor hotá hoó, koumor hotá hoó, jan dibolla toiyar ó, estekamot, sob somoi hok jomatolla ói mate de tolla, ekkán óra asé de tolla, añí yó moloi manúic ónore bálobaci, dua goró, Allah zeén añí sóir uore tákiyóre, añí Nobi Usanore sóir fóte tákiyóre, Allah zeén añáre Arkanor mazé mujahéd hísabe forók no gorí, añára gurufore sina bazai ham goríbar suzuk de, moloi manúic ónottú dua saiyí buli hoiyó. Allah hás gorí zará dua saiyé, taráre inca hásarot baáir gorí félai, beggúnore ettefak óibolla, báiye báiye hásarot no goríbolla kobul gorí louk. Allahumma amin. Ó bazi ól, ar hotóddin saiba Facebook? Hotóddin solaiba YouTube, ar hotóddin saiba? 9 bosór óiye torone. Allah to honó Kuran ayat den no. Tui 20 bosór zena goijjós, guná goijjós, tor añí toba kobul no goijjum. Eén to honikka no. Ónto Arkane dhak marer, mujahede dhak marer. Añáráre gaga lagai di, zaiga daikko añára gaga accí de añárálla no. Añára fura duniyat zedukkún Ruáingga asé, Bangladecot 16 lak. Zedún fitibir mazé Amerika, Kanada, Malaysia, Australia, Oman, Umar, Jordan, Bahrain, zoto fitibir Ruáingga asé, zedún but dhufi dhufi mori zargói, tará beggúnolla accí de, tuáñra añáráre bol do. Fottí din dhak marer dóre na. Hoótte zaiba dar. Ek báiye fusár lor, tui kiyá no zos, beçi bukur loi kiyá gúm zai táikkos? Añáre boyes diyé dé. Añí Allar Kuran dóri hoódde onorar bútore. Añáre zodi murubbi ehón ejazot dai goron no zai, zaiboi. Añár to Arkanor loi betturer. Añáre Arkanor zominor mazé ammaye biyai, abbaye zolum diyé Arkanor zominot. Añí cóñçottu dhoór óiye de Arkanor zominot. Añár to Arkanor dhak uçálla loi betturer. Arkanor nara uçálla loi betturer. Añár to bot gasór hol fatalla loi betturer. Añí Kuran dóri biccá di onorar samne to añí honikka thiañ háiyore dalali gorí de no. Añí zodi honikka thiañ háloi, hono ARSA thiañ hái, hono yare thiañ hái, hono ARSU thiañ hái, hono Islami mahazor thiañ hái zodi gorí dóre, Allah añáre kaferor fore jahannamot douk. Añí ekmatro Allar Kuranot di hoódde añár dhakottu boro boro alem, muhaddes ól boi táikke, tarare saikki, Allare saikki, Kuran, Allar Kuranot di hoódde, ekmatro Rasidong, Busidong, Mongdu, Ciyoktor, Mambara, Tombazar, Bolibazar, fottí din lac báiyor aiyér, fottí din marer, zulum gorer, tara dhak marer, tarare dinot óile uidda fuadde, raitte óile azzer fore nozon Mog bagi gaur uçé. Yián bordac gorí no fari, añí Arkanot zaibolla redi óiye de honikka lano. Añáre honikkaye hoiyé de no. Honikkaye hoiyé de no, añí Allar Kuran dóri hoódde, añáre honikkaye, tui no zaile tore mariyum, zaile thiañ diyum, añí betonor acále hoódde no. Añár beçiye hoiyé de no, honikkaye hoiyé de no. Añí zani añár bou hál dile bida no dibo, añár maye no dibo. Añár ma baf ehón asé. Ekmatro Arkanor zomin añár hók. Añár Arkanor zomin Busidongor, Rasidongor zulum gorer de beggín añár ma boin. Añár Kuranor ayate añáre baza der, tui eçe no tákis. Añár Rosulor hadise baza der, tui eçe no tákis. Rosule nize hoódde, "Ala kullukum ra'in. Ala kullukum ra'in. Ala kullukum ra'in." Tuáñra beggín zimmadar, beggín zimmadar, beggín zimmadar. "Wa kullukum mas'uluna an ra'iyatihi." Tuáñrattu kiyamotor maçor mazé fottí zonottú zimmadari zuab diya foribó, adai goijjón né? Añára mone gorí gurufór zimmadar, ibáttu fusár loibo. Añára mone gorí mazi zimmadar, mazittu fusár loibo. Añára mone gorí maldar motuwali zimmadar, maldittu fusár loibo. Añára mone gorí ze honó uggwá zimmadar no, Rosul hoódde, "Ala kullukum ra'in", tuáñra beggín zimmadar. Ador bibi Aisha, sai, koborot zaile foriso dibi, añí Rosulor bibi, sai, foriso dibi, añí Abu Bokkoror zere bou Aisha. E koborer Abu Bokkorore no sinibo, Rosulor bibi hoile no manibo, no manibo, tor iman tui banai lo. Hétolla, añáttun, añí Usmanottú dhor lage de, Rosule zodi, kobore zodi Rosulor zi Fatemare no sine, Rosulor bibi ammajan Aishare no sine, Abu Bokkoror maiyare no sine, añí Usmanore ki fiça dibo? Sinibo né? Hétolla tui kobore dekíle dhor dhor la. E kobore, añí tor toza dekí de, añár cúndor horíre nizai, añár hoórore Mokka golli golli hanaye, Mokka mazé hanaye, Modinat hanaye, hoór honnúa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usmane biya goijjé de íba haddor fua, Rosulor zi. Ma honnúa? Khodijatul Kubra radiyallahu anha. Zibá nam Tahera mani pobitro accíl etolla. Zer fua sairi fua óilde hattún? Khadija radiyallahu anha. Hóde añár horíre nizai, hoórore goldi goldi hanaye, añár hoórore rani banailde, biduwa banailde kobor ibáye. E kobor añáre sat dibo? Ze thaimor mazé Rosulor honó bondú no accíl, accíl bondú Khadija. Muúntu dhebal. Hén Khadijare nizai Rosulore etim banailde Mokkat fiça hába óilde e kobore. Rosule ze dhebalore niza, kiyó no accíl ar bondú. Ze thaimor mazé Khadijaye mal sombot beggín diyóle dhebal hísabe accíl. Hén e kobore ki no sine? Honó somman kessú no sine, e kobore sine de bana imam. Añáttu dhor lagedde, no zani hondin añí Usman, añí Usmanore hondin than mariyóre nizagói, añár sombot zominot tái zaibói, añár beggín tái zaibói, fuzzí tái zaibói, añár bibi rari ói zaibói, añár fuzzí etim ói zaibói, baba no faibói. Añí e kobor, e koboror mazé laitó nai, e koborot feno nai, e koborot fañçi nai, e koborot nasta nai, e koborot bondú nai. 30 óite 40 házar bosór e koboror mazé táka foribó, agunor gór, lóffugor gór, háfor hoórani, firistar fiçani, e koboror azab dhor dhor lar. Hétolla añáttu dhor lagedde, añí Usman e koboror dhakóttu zaile, añí edde ailla óittare, añí e koborot zagói foribó, añáttu kobor dekíle dhor dhor lar. Hétolla hañdi, hétolla. Rosulor hadis, وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت. Ó amar holizar ummot, adoror ummot, ó kolimawala ma boin, Kutufalongor ma, Kutufalongor boin, ó dinore modot monot gor. Beci beci zikir gor. Ar hotodin Facebookot somoi diba? Ar hotodin TikTokor mazé somoi diba? Ar hotodin nas gan saiba? Zamai giyé hamot, zamai giyé sóorit, mobaile nas gan sór, nas gan sór. Zodi dhak mare cúk sombad goribi ki? Ó ma boinain, zara awaz cúnor, mobailor guná hotodin goriba? E mobailor kene afon banor, monot no uçé, fottí din dhak mare cúk sombad, folanar bou mara giyé, zuhuror fore jonaza. Nohó? Oçaguttú dhak marer, Musara bazarottú dhak mare cúk sombad, folanar zi mara giyé, asoror fore jonaza. Nohó? Folanar bou mara giyé, folanar zamai mara giyé, ecaror fore jonaza. Fottí din none jonaza forir, ar ma boinainde zodi no foro, tuáñra dehódde none. Ó ma boinain, gusól goródde none. Tuáñra none nize zai hamful kulor, nottul kulor, hor beggín kulor, kuliyóre landa gorí koborot dódde none. Tuáñrattú ke monot nai, monot nai. أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت. Hé dinore beci beci yadgiri gor, yadgiri gor. Hondin? Zedin zamaittú hári nizaiboi, fuaindor bukottún mari nizaiboi, kettalir mazottún guzuri hañdaibo, e dinore yadgiri gor, yadgiri gor. Hé dinore ekká monot gor. Hé dinor zikir gor hondin? Mobail zodi loi fela, honíkkare no dibo, hamful kulile dibo? Loti dibo né? Gúmor mazé hamful kulile tham faile, tham faile eri dibo? Eri dibo né? No dibo. Bout zone dhahate kulile uddá kulto no de, haçi luwa fore. Asé né nai? Ó holizar ma boinain, kolimawala ma boin. Ze hamful añáre kulto no dir, nottul kulto no dir, mobail no dir, en ekdin somoi aibo, en ekdin somoi aibo, añár hamful kuli loi felaibo, mana goribar cokti no táibo, nottul kuli loibo, haru kuli loibo, siyol kuli loi felaibo, Mondu ar Anuaror cúna, dui thikol, adá thikol medel, arai thikol cúna siyol, der bori, dui bori siyol, golattú kuli loi felaibo, mana goribar cokti no táibo, no táibo. Anti kuli loibo, góri kuli loibo, beggín kuli loi, landa gori hoóro kuli loibo, mobail loi felaibo. Ze mobail loi fori táki, namaz koza gorir, tahajjud koza gorir, ecerak koza, awabin nai, Kuran telawot nai, e mobail loi felaibo, hamful siyol anti beggín kuli loi, landa gori koborot dibo. Allar kosom gori hoóir, adoror zamai fuare no zaibo. Adoror futo no zaibo, adoror zi no zaibo, adoror ma baf no zaibo. E koboror mazé eka gór, ere laito nai, feno nai, gorom lar. 100 watt barailam, hoda andar óiye, gusol hanor mazé lait dilam, andar óiye buli hoi, lait aró nuane, ainne gorom lar, zamair uggúa, zama bouwar uggúa, fuaindor uggúa, alada alada fen, Meémanor uggúa, eén ekdin cómoi aibó, zedin añáre lenda gorí hoór kúli loi, uán sait kúli loi, teri bis cári kúli loi, ham fuledde siyól beggín kúli loi, lenda gorí, añár hoór gaar mazé kessú no táibo, no táibo, no táibo. Ó Kutufalangor maa boin, zedin añáttu beggín kúli loibo, añáttu eddúr cókti no táibo, añár siyól kálo felor, añár ham ful kálo felor, añáre ekká lenda gorór, hoibár cókti no táibo. Añáre gusól dibo de, ze gusól hána semot goráilam, thaís goráilam, ei gusól hánar mazé gusól no dibo, bar kule háñcor mazé gusól dibo, zeçé fuainde mutito. Héçe durot monzakká zaga ekkánor mazé argual di gusól di, añáre beggíne loi ze beci afon, zare beci habailam, ze beci afon, te hándor loi koborot dibo. Ó añár adoror kolimawala maa boin, e koboror mazé laitó nai, feno nai. E koboror mazé atoror fut no zaibo. Házar házar añár sóge de maa mori giyé de 3 din no, fuaye mobailot guna gore. Maa mori giyói, fuaye koborstanor háñsat mobail solar, TikTok solar, bou mori giyói, satta no furaite tor golar siyón yián loi, tor ham furin loi, zamaiye ar uggúa biya goribo, tor monot no táibo. Ó kolimawala maa boin, añí manúic tuáñrar ducmon no, ducmon no. E pitibir mazé afon nai, afon nai. Ekmatro afon óile zibaye tuáñrare koborottu basibar hók hotá hoó. Hóde huzur, ulamaye kerame ducmoni gore. Kene gore? Hóde ulamaye kerame none añárare Bormat di feçar, jihadot di feçar, beçi fuain ari gore, fuain etim gore. Ó holizar bái, Rosulor hotá dóri, Abu Bokkor biccác goijjé jonnoti, Belal biccác goijjé jonnoti, Abu Jahel biccác no gore, duniyait táite jahannam, cúddo sasa Abu Lahab jahannam. Har hotá biccác no gore de? Rosulor hotá, duha diye enkoi, jadugor buli hoiyóre bana duha diye. Yá yó, ekmatro zominot dahá zare ulamaye keram, tuáñrar ducmon no boniba kiyá? Honódin aleme no hoibo de Amerika, Kanada, Malaysia za thiañ fabi. Sob somoi hoibo de tobligot za, haramit no zai, nomaz sam foro bái, koborot kiyó no zaibo. Buzá de hone? Ulamaye keram. Hé hísabe bái, añár óito fare yián onoralla las boyan. Añí abar onorar samne to aiccúm de biccác nai, añár dilor hotá. Añáre hono honikka théle diyo no. Beggíne ódur zaito mon saile onor kúci. 100% añí Kuran dóri biccác di, cóto cót percent Allar loi wada gorí goi hoi. Wa inna alaikum lahafizin. Ere guinda asé duizon. CC camera asé añár hátot. Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Asé né nai? Ere guinda asé. Honikka no laibo. Tara sakki asé. Añí edduror mazé añára aijjó ejazot no der de tolla. Kiyá jihad hoó de yián monor icca no sole. Zimmadar murubbir ejazot lage, mocuwara lage, mocuwara gorí ham goijjé. Ó Rosul, añárattu Mokkalla bettura, 2 bosór fara giyé goi Modin Mokka zai, tuáñrare bagan diyé Modinawala, gór diyé, bou diyé, sombot diyé, beggín diyé, cánti raikké, tarfore ka Mokkar hotá hoó, ó Rosul, nagi añára dec Mokka, añárare zodi bagan de, abiyata zerwa de, sombot de, rus edde birani hába, nagi añára dec fora no farir, Mokkalla betturer, ó Rosul aiyó Mokka zai. Ó Ruáingga bái, geramor estaniyo bout báiyainde hoó, bout boinainde hoó, bout focáconor báiyainde hoó. Ki hoó de? Ó Ruáingga bái, tuáñrare none ki ki der? Racon der, sabon der, giyas der, gór der, zaga der, faní der, añára fulic, armi, BDR fara dir, hér bútore beggín dir, hoto somman gorí, tóka tuáñra Arkanor zaibar hotá hoó. Tóka Arkanor uzu só, fummikká só, ó focácon bái, ó Bangladecor fulic bái, armi, BDR, ó focácon bái, ó hestaniyo bái, hestaniyo boin, gorér. Tuáñra zodi añára 13 kezir mazé 13 bosta soil do mace, zodi zonor fisé uggúa uggúa soil do, ekkán ekkán bilding do, ekkán ekkán zodi kar gari do, añáráre dui tala gór do, AC rum do, fottí din zodi añáráre nasta háibolla thiañ do, kurar zagar mazé zodi soil do, tarforeyó Arkanor muhábbot ontorottú no zaibo, no zaibo. Tarfore Bormar zobinolla fetture, Bormalla fetture. Ó Allah, añára ki guná goijjí de tui añáráre de. Ó de huzur, añára bilding goijjí, tokta gór bainní. Ó de huzur, añára ID card banaiyí, tuáñrar théngot dóri maf sai. Zodi ID card banaiyós, toó dhakibo Bormaiya. 10 tala bildingor malik, toó hobo de Bormaiya. Hóde BMW gari sóri, toó hobo de Bormaiya. 10cán CNG asé, sairgán bas asé, toó hobo de Bormaiya. Hóde huzur, R15 motorcycle asé, Pulsar asé, toó hobo de Bormaiya. Ó de huzur, añí hend mazi, toó hobo Bormaiya. Añí huzur geramor chairman, toó hobo Bormaiya chairman. Tui zoto goribi gor, Bormaiya bacá, Bormaiya bacá. E bacá ar no táikum, no táikum. Añáttu dec asé Arkan. Ar Arkanor zobine añáre dhak marer, añáre fottí din dhak marer. Añí manúic tákibar cómoi nái. Añí bacá no, añáráttu dec asé, añáráttu dec asé, yián Rakhine Brene no, Muslim Brene, yián añárar dec. Hár dec? Hár dec? Añárar dec honnán? Boro basa, añárar dec honnán? Duibar hon, añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? E hotágan dilor mazé biccá rakíyore, nizor dec diyan dhemake báfiyore, dec edde bidec ki jinis forók goríbolla toufik douk. Allahumma amin. Bái, añáttu asé, añí yó tái fariyum Bangladecót, alhamdulillah. Háyat bór no, añár nati uddá tái faribó. Zodi nati óile eri, Bangladece to muhábbot goré añáre, focásone muhábbot goré. Huzur, কই যাবেন স্যার? বাড়িতে। গেছিলেন কই মাহফিলে? হুজুর, আত্মীয় হয়েছেন কেন? স্যার, দূরে গেছিলাম, একদম ক্যাম্প 20। তাই নাকি? হুজুর, গাড়ি পাবেন? ইনশাল্লাহ পামু। স্যার, দোয়া করবেন। অসুবিধা নাই। তখন একজন হদ্দে বড় স্যার, স্যার কি বলেন? বড় স্যার হদ্দে, হুজুর, কি করেন? আমি মসজিদে নামাজ পড়াই, মাঝে মধ্যে কোরআনের কথা বলি ময়দানে, উম্মতর ফিকির করি। ওই যে মাঝে মধ্যে মানে জেহাদর বয়ান করি হুজুর, এই যে হুজুরের বয়ান, হুজুরের জেহাদ, অসুবিধা নাই হুজুর, আপনি যে একজন আলেম, কোরআনের কথা বলেন, আপনি তো আমাদেরও ইমাম, রোহিঙ্গা হোক না বাঙালি হোক, এটা প্রশাসনেরও ইমাম। হুজুর, অসুবিধা নাই, উঠেন, তুলিওরে জাগা বরাবর বাড়াই দিন। সুবহানাল্লাহ বলেন। প্রশাসনে আলেমরে সম্মান করে না ন করে? হুজুর, দোয়া করবেন, কিচ্ছু দেওয়া লাগবে না, একটু দোয়া করবেন। রোহিঙ্গা দোয়া কবুল হবে, হুজুর মজলুম। সালাসাতু দাওয়াতিন মুস্তাজাবাতুন লা শাক্কা ফিহিন্না, তিন্ন মাইনষর দোয়া পর্দা ছাড়া কবুল অইবো, রসুলে hoiye। Hér ভিতরে একজন অইলদে ওয়া দাওয়াতুল মাজলুম, মজলুমর দোয়া। হুজুর, দোয়া করবেন। হে হিসাবে প্রশাসনে দোয়া চা, প্রশাসনে কি চা? পুলিশে হ, হুজুর, দোয়া করবেন আমার জন্য, আমার আব্বা নাই। গত মাসে আব্বা ছিল, আম্মাও ছিল। আম্মা মারা গেছে হুজুর, আব্বা মারা গেছে 3 বছর আগে। আমার আম্মা মারা গেছে 2 মাস আগে। হুজুর, আগে ফোন দিলে আমার আম্মা রিসিভ করতো, আমার আম্মা রিসিভ করতো, "বাবা কেমন আছেন? তুই তো কক্সবাজারে আছে বাবা, তুই তো কক্সবাজারে আছিস, কক্সবাজার একদম শেষ দিকে বর্ডার, আরকানের বর্ডার। বাবা কেমন আছস? খাইছস নি?" "আম্মা খাইছি, ভালো আছি।" "ডিউটিতে?" "আম্মু ডিউটিতে, এখন ঘুমাবো।" "শরীর কেমন আছে বাবা?" ফুসার লইতো, "হুজুর, এখন আম্মা নাই, আম্মা মারা গেছে 1 মাস, আমার ফোন কেউ রিসিভ করে না, বউ রিসিভ করে, আমার স্ত্রী রিসিভ করে, আমার বোনে রিসিভ করে, আমার হালা রিসিভ করে, আম্মার মোবাইল বন্ধ, আম্মার মোবাইল বন্ধ। Huzur, añár ammayo nai, abbayo nai, Dhaka zamo, ki zonno zamo, kare dekte zamo? Huzur, ami zodi barit zai, ami zodi Kosbazar teke garit zai, zedin ammare fon ditam, sedin amma, amar amma fura rait gumaito na, amar zonno bosi tákto dorozai, geire, amar baba aisbo, gumaito na, amar zonno hána redi, amar zonno rasta redi, amar zonno gorom faní redi, amare buke anzai dóri kañdakandi goitto, amare cumma dito. Ó huzur, Maulana Imam Husen bái, amar abbayo nai, ammayo nai, amar bari Dhaka Gazipur. Ehón amar zaite mon sai na, keno sar? Ó huzur, zare dekár zonno zaitam, te duniyar teke bidai nise, ke amar zonno dua gorbe? Huzur, amar amma nai, abbayo nai, ze buze duk suk, ze dua gore, zare latti dile, zare teka na dile, zare kissú na dile, buka rakile, tarfore dua gore, amar babare basa, ó Allah. Tarforeyo amar sontanore basa, amar sontan fulic, armi, BDR. Ó Allah, bifod teke hefazot goren, eksident teke, suttor teke hefazot goren. Huzur, ajke 2 mac par ói gese, amar doroza bondo, duar doroza bondo. Amar ma risib gore na, fon dile risib gore istiri, sontan. Boin, amar ammar mobail bondo, mobail bondo. Huzur, amnara zara Rohingya kempe asé, taderke boli, ektu dua gorben procaconor zonno, abba ammar zonno. Allah, zader ma baf nai, procacon, senabahini, fulic, BDR, ref, noubahini, zoto bahini, biman bahini, zoto procaconor sakori gore dece bidece, zader ma baf duniyar teke bidai nise, tader koborke Jonnatul Ferdous banaiya den. Bolen Allahumma amin. Ó Allah, procaconor ma baf, zader abba amma attiyo zara koborbasi ói gese, taderke maf gori den. Bolen Allahumma amin. Arekbar bolen Allahumma amin. Zara procacone asé, procaconor daitto asé, tader ma baf, attiyo swajon zara basi asé, taderke hoyate toiba dan goren. Bolen Allahumma amin. Añárattún sob somoi hás gorí hestaniyo bái, hestaniyo boin, Bangladecor zonogon, taderke Allah Hozorot Belalor moton kobul gore, taderke maf gori den. Bolen Allahumma amin. Zara amaderke ehsan gorse, Rohingya mozlumke ehsan gorse, sahara dise, jane male nusrot gorse, ajke 9 bosór, er ager teke onek bosór age aró Rohingya Bangladece asé. Kintu meyer zamair moton buke anzai dóira, buke raikka, buke sabaiya, muhabbot goria, doiyar nozor de Bangladecor zonogon, procacone Rohingya musolmanke zaga dise, jane male nusrot gore, ó Allah, taderke asman teke nusrot goren. Bolen Allahumma amin. Ekka durud corif fori. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bái, hás gorí koborot ki fusá no loibo? Haró fua, haró nati, moloi sáb, mastor sáb, dhaktor sáb, hon guruf, komandar, fusár loibo né? Fusár loibo de iman asé né? Ki fusár loibo de? Prothom sual, من ربك. Yiánor ortó óilde, añárar uggwá ustad, ziba Hanif sáb huzur rahmatullah alaih, huzurottu Buhári Córif foijjí, ziba Ruáingga bácar kitab leikké. Huzure hoó, e hotágan hobbar hoiyé de añí fúinni, híanor maáni goittó de, yián maáni tor imanor kaáttán bair gor. Imanor kaáttán bair gor, tui ki munafek, tui ki sóitto musolman, náki Rosulor ummot, náki honó kessú, hát tori gele ecót kaát bair gor. Zodi sóitto kaát bair gore, hétunor mazé القبر روضة من رياض الجنة. Subhanallah bolen, kobor jonnotor bagan. Zodi kaát bezal ó, أو حفرة من حفر النار، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Tor kobor ki ói zaibo? Jahannamor gara. Fottí din dhak mare kobore, أنا بيت الوحدة، أنا بيت الدود, añí lok fugor gór, añí eka gór, ere honó bondú nai, take ta no sole. Ó musolman, ó insan zati ól, zara zominor uore asó, eçé aá foribó, yián monot gor. Hondin aibi security nai. كل نفس ذائقة الموت. Kintu beggúnor ki asé? Beggúnor moot asé, aibár siriyal asé, zaibar siriyal. Aibár siriyal asé, zaibar siriyal. Nati mara giyé, dada kulot loi zonaza foijjé. Fua mara giyé, bafe zonaza foijjé. Asé né nai? Sáttoro mara giyé, ustade zonaza forer. Hé hísabe har age hone moribo, biccác nai. Yá Hozorot Usman roziyallahu anhu hañdito de, ze Rosule hoóiye de, ó zi, ó adoror bibi Ayeca roziyallahu anha, ó Fatema roziyallahu anha, tuáñrar iman tuáñra banai loiyó, añáráre acá no goijjó. Hé hísabe koboror mazé ezzonor bade ezzon solibó né? Solibó né? No solibó. Azi óito ó maa boine, en ekdin cómoi aibó zedin añár hamful, hoór hamful kúli loi ar zonor hanot óibo, siyol ar zonor golat óibo, háru ar zonor átot óibo, anthi ar zonor olot óibo, añár nottul ar zonor nakot óibo, añár fetir hoór ar zonor gat óibo. Añár kessú nai, sada ekkán, hoór sada ami hoór, fañssán, toó no faillé tinnán, iín loiyóre añáre koborot dibo, héçe honíkka hobor loito no zaibo, cúndor fua són bazaibo, zamaiye biya goríbo, afon kiyó nai, hóde húdur kobor afon, mattor Allah, subhanallah bole. Allaré razi goró, hár razi goró? ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله تعالى خيرا له من زوجة صالحة، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Rosule hoó diyé, ute beci zomidar, ze duniyat táke de koboror saman zuraiye, bou dindar. Subhanallah bolen. الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Ute óilde buddiman, huciyar, salak, ze duniyar háyatot koboror saman zura félaiye, iman loi duniyattú giyé, alhamdulillah bole. Ite óilde buddiman. Hé hísabe bái, añára aijjó óite duniyar lalos bad di. Kiyór lalos? Kiyór lalos? Duniyar lalos. Añár mouzu óilde kobor. Foila ki hoiyí diya? Kobor. Hé hísabe koborot za foribó de óile ki toiyar gora foribó? Ki laibo? Iman. Ki laibo? Añí uggwá hádis sóiyi duwa, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé Hozorot Abu Zar roziyallahu anhu boro sahaba. Íbaye rowayat goijjé, Rosulor hañsé sual goijjé, سألت النبي صلى الله عليه وسلم، يا رسول الله، أي الأفضل؟ Honnán beci afzol? أي العمل أفضل؟ Hon amollán beci afzol? Ar ek hádisor mazé Hozorot Abdullah bin Masud roziyallahu anhu rowayat goijjé, héçe hoiyé de, أي العمل أحب إلى الله؟ Hon amollán beci bála Allar hañsé? Duwa hádis, dinúwa Buhári Córifor. Yíanor mazé hoiyé de Rosule, إيمان بالله وجهاد في سبيله. Hádis ibáttu hoiyé de Hozorot Abu Zar zibá rowayat goijjé, ek lomboror mazé iman, yáttu ar dami sommot nai. Dui lomboror mazé Allar hañsé beci dami, zibá jihadolla bair ó. Alhamdulillah bolen. Ek lombor iman, dui lombor jihad. Ek lombor iman, dui lombor jihad. Hon amollán beci bála? Iman, jihad. Iman, jihad. Monot táibo to? Buhári Córifor hádis. Hozorot Abdullah bin Masud roziyallahu anhu rowayat goijjé, Rosulor hañsé sual goijjé, سألت النبي صلى الله عليه وسلم، يا رسول الله، أي العمل أحب إلى الله؟ Hon amol Allar hañsé beci dami? Rosule juab diyé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الصلاة على وقتها. Fañs wokto nomaz fore, fañs wokto, woktor nomaz fore, nomaz fori no de. Nombor dui, بر الوالدين. Maa bafore ehsán gore, biyadofi no gore. Nombor tin, الجهاد في سبيل الله. Dui, tin nomboror mazé, zibáye jihador mazé zetunor dhak mare, hétunor redi ó. Subhanallah bolen. Ar uggwá hádis, Buhári Córifor ibá yó. Hozorot Abdullah bin Abbas roziyallahu anhuma. Abdullah bin Abbas hoódde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añárar samne loi hoiyé, keén hoiyé? وإذا استنفرتم, tuáñrare zettót mazé jihade dhak mare, jihador moidanottú dhak mare, فانفروا, fissá ikká ikká ar no fijjó, di bade dur. Subhanallah bolen. Hétunot bair ó, hétunot bair ó, zetunot moidanottú dhak de, hétunot bair ó. Hoiyé hone? Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Rosulor ar uggwá hádis, Hozorot Abu Huraira roziyallahu anhu. Hádis ibá bornona goijjé Hozorote Abu Huraira, boro sahaba, hádisor muhaddes. Híbaye hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zubane hoiyé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثلاثة حق على الله عونهم. Tinnwá maincór uore ze modot gorónnan, tin bektir uore modot gorónnan Allar zimma, Allah wada goijjé. Héçe ek lombor, الجهاد في سبيل الله. Ek lombor zará jihad goré. Ek lombor zará Allaré razi goríbolla jihadólla baáir ó, Allah hoódde tarár zimma, tuáñráre gutá nodiyó taráre, mal hoçé, fal hoçé, falana dosóri nohoiyó, tarár malor zimma. Alhamdulillah bolo. Tarár malor zimma hon? Malor zimma hon? Hoódde huzur, hoódde noiri. Moloi ókkole ende hoó, gan ekkán asé. Hoódde mal aibó niya, aibar somot ze ki giyán nila? Ó 17 salor musolman, onoráre hoóidde, tel bala wána nila. Ebe nafahám ki holla? Fúnor na onorá, maik ikká nai? Fúnor na onorá ikká, onorá fúnor na ze biyadobi nogoríba diri. Tel bala nila di bát tulo sai. Yó mone hoilé uggúa Allah wala uggúa, mone hoilé ibá gaza kuruk. Hono ain nai. Añí hono insa gorí hoóidde no. Híba mone hoilé zel lóbo uggúa tuañgor ók gorib ók. Dhoóñr zomidar óile át tuli faribá, tel bala nila ditará. Asó? Bacainno? Hó fuza? Cébar cóbar nila? Rosir muda? Gunor muda? Telor botol? Nomor dega? Soilor bosta? Hé? Sabon? Dimor balti? Ainno né? Cempu? Ainno né? Fanir thengi diye din? Ainno né? Kessú nuano aiyér de eçé zol. Ciyale hoódde akka fua, añátte hoódde u. Bagó hoódde, beggín eçé. Bagóre duñrai, ciyalóre duñrai. Buijjó né? Zeçé riccá no gole, héçe AC bas golai fare, hospital di fare, rud banai fare diba na. Feruainna hoódde ham hone goilló. E rasta, ín it thoçó failo Musa. Injiniyar hontú ailo, tar sira. Injiniyar honno hone faros? Allah hoódde, Musa bóle hoódde, yá eçá gottú Feruainna wa, sówa aiccé de wa. Musar gucthí zuún accíl bóle, Musa alaihissalamor zuún murut accíl, ziín iman ainné, hítara bóle añára Ruáingar dóil therá mikká. Guccá tuáñra noóiba né bazi, massái. Keén therá de hoibar né, zor eri, hoódde eri bazi, tara ende bua aiccó dúnder, tuáñra kiyólla moror goi de héçe, Bormar mazé zai. Hí Mogóttu loi faribó niya dec, nohó? Nuwasó foró de, foila hátarot za. Kuranor yó biccác nogoré. Hom faáti hoitám yá. Bazi ól, ham inka goró, Kuranot toi de na Allah. Onorá Kuran no mano de ítara tulo sai. Ó, hé hísabe. Kuran no mano de ítara honnúa fare na. Hom bagi. Hé, ítara Kuran no mane. Tuáñra no dóro na. Tuáñra Mog bagi hoiyé de no abar saiyó. Añí age hoiyí. Kuran no mane de ítara hontara? Noór gorí ki no hoó ga, hontara? Zará Kuran mane ítara mujahed. Zará Kuran mane ítara mujahed. Jihadore biccác goré musolman. Nomazore biccác goré musolman. Allah modot goríbo biccác goré musolman. Allah keéngorí dibo biccác no goré Thímo Naingar gucthíye. Héen no né? Ei tabize. Toi añára beggín musolman no né? Hone abar Mog bagittú keéngorí loibo hoiba né? Buzá giyé de íte Mog gabir fuare saima háiye. Ek fata táiye de, noóile íte ham fata hotá ín kiyólla hoó. Hédin nai bóle dudor bolle saima loi diye, tuáñra háiye bolla. Bái, ham ín no goijjó, háile háiyo na, tuáñra ítaré zun hoiyó. Añí onoráre ekká udahoron di. Uggúa undur, uggúa beng, uggúa undur. Beng táke de fanit, undur táke de, undur fuanar uore táke. Hoçé táke? Salot, meçit undur hañsuri no fare. Undur hoçé zai fare? Fanit dhub mari fare né? No fare. Fanit toille uddú aire, sura Yasin fore, dhore. Hé hísabe undur fanit zai fare, beng diniyan gorí fare. Beng diniyan gorí fare. Hoódde huzur beng haddón, beng Ruáingga musolmanor dóil. Hoódde huzur no buzílam, Ruáingga musolman ó hom Bangali ó, abar hom Ruáingga ói fare. Hér uçá zaile hoódde añí Bangali. Tar taza cúddo bacá óibo. Yar fore kemmot aile hoódde huzur añí Mondu fara no fara. Yá, yá, benge hoón ham gorí fare, fanit ó dai fare, fuanat ki gorí fare? Azan de de fuanat, namaz fore de hoçé? Fanir bútore bengar ham. Ehón bengale undur zale bóle, muá mikká foitte foitte undur zakka tura tura fani háite za forot, héçe bengale muhábbot fori giyói. Ki ói giyói? Bálobacá óiye dua. No óiyo? Namaz kare? No óiyo? Onora goró no hono? Ham ín no goijjó, toba gorí féla. Afá keén asó? Afá ubáre dese na salam? Salam dile hoón suwab? Onora honodin no hoó, motto hududda no hoó. Salam dile hoón suwab? Salam dile hoón suwab? 90 an suwab. Abar hoó, hoón suwab? Taltu bonore dile hoón suwab? 90. Ó, kualor duk, hare buzai de tumbak. Hare buzai de, hare afsus. Tuáñrattú istekfar fora foribo abar. Esta estekfar gorí, eçé bezar gorí félai rato. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Haram no zai, no eçé zurani ane ekkena maze maze hoi duwa. Hé hísabe salam hare dito hoiyé de bouwore. Hare? Bouwore salam dile suwab. Diba to? Allah beggúnore kobul gorí louk. Allahumma amin. Bái, ki hoiyé de? Undur jal ói Bengale ki hoiyé? Mahabbot óiye, somporko óiye, bondutto óiye, no? Te geramor maincór loi Ruáingale no niki? Ó, bout gerami maincé Ruáingare muhabbot gorí, ki de? Melar maze dawot de, ze hono bifodot asan gorí. Abar, abar undur jal eçé no nizai goi. Hoçé musolman, hoçé un, hodún haiwan zati. Yián buzai de, mon óile dec forok óileyo, ki gore? Gerami maincé zeddúr muhabbot gore, zodi ossé gerami hestani Bangladecor ziín asé, tará zodi Ruáinga musolmanore zodi ehóno zodi no raikkúm en hoilé, focacon uddúr ai faribó né? Focacone sói gorí fara di gai dibó né? No dibó. Kiyá? Hestaniyo maincór ehsán asé né nai? Sob somoi fañs wokto namazot Bangladecor zonogonolla, focaconolla, zominolla ki goríba? Koborolla dua goríba. Hé hísabe undur jat de Bengale ki óiye? Bondú óiye. Ehón Bengattú bóle undur jalla fettúle duri óiye. Bondú, hóbor tobor ki asé? Dán hodún gólai faijjó gato. Hare hoó de? Ekka ekka dán bol loi bóle. Hoó de bondú, hoó de 1.5 kezi aní goi gatot. Fusár lowa. Hoó de agor din asé né? Hoó de gas zurur de, dui tin din. Hoó de undur ji har buzá de? Bengare. Keén goittám ehón? Hare lottá diyo. Eçé aró dun zat asé de ítara bari mare. Noóile hoor mare, háf fudun nái, bengore dura. Tó undur ja hoó de, eçé hañsi ola asé de, lottá dura bari mare. Ehón añáre cánti de nái. Hé hísabe tará benga de, undur ja bóle gudar farot boi. Foóror farot bóle muhabbotor hotá tará hoó, benge hoótte biya goijjíl, híin hoó, undur ja hoçé hoçé muhabbot goijjíl, hare buzá? Ale amne de huzur tará. E Bengale bout din óiye bálobacá soler. Bengattú fet furile hare saite aiyé? Undur jattú fet furile hare zani fare? Hotá buzón né, hone onora? Bengattú muhabbot fet furile undur jare saite aiyé. Bondú, keén asó? Kintu undur jattú fet furile hare zani fare? Hoó de bondú, enke saito no zoiya. A bái. Tuáñttu de diniyan asé ham pawar. Tui fanit tái faro, fuanot. Añáttu fet furile zodi dhub mari, eçé duro bismillah sára mora bade hono kessú nai. E bondú, añár niyan no bái, fanit lamile tuáñlla kúb fure, farot ai aiyóre, estekfar fori fori boi tái de. Eçé zaibar rasta nai. Fanit zaibar. Hoó de ki goittám? Hoó de bondú, ekkán ham goríye na. Hoó de ki? Hoó de añí ekkán buddí goijjí ki, añí loi tuñí loi uggúa mobail lombor telifón gorí. Ki gorí? Hoó de añáráre de duar marketot zaile de duñraibó. Bengare de undur jare zodi marketot loi hotá. Gura fuaindór de fiça no dibó. Añáráre tok de tas mobail dibo, buta mobail de besibo na. Tó bondú, ei hísabe zodi añáráre marketot de mobail no besibo, tó ki gora za? Hoó de ekkán ham gorí. Undur jai hoó de añár girós zibá asé, hítar mazé findar fúñta asé, beci cúndor cúndor. Dañro, hóliba ham goré bóle. Fúñta ekkán loi aiccé lamba, ek kuaror mazé mail dui mail zaibo. Dóri hontú loi aiccé de undur ja, haçiyoré zut gorí loi aiccé. Hoó de bondú, yián loi mobail bani. Hoó de no buzílam. Ekkán bengar théngot bainné, ar matá bainné har théngot, undur jar théngot mobail goríbo de. Ke ítara marketot ki no dibo? Accá, bengare mobail besibo ni? Hé hísabe ítara uggúa foramorco gorí ore mobail banaiyé de, ekkán fúñta matá undur jar théngot, ar ekkán bengar théngot. Giyói benga. Undur jattú zehón fet fure, than uggúa de. Benga hóbor fa, bondú dhake, miss call dilo diya. Bondúye, añí bóle, bondú ki hóbor, dhaikko niki? Hoó de, dui tin bar no than dilam de. Hoó de no bondú, ekka gúmot accílam. Añí ore bóle muhabbotor hotá tará hoi, abar hoçé lami zagói. Bengar gá benga zagói, bálobacar hotá ziyán hoó bóle, hín tin hoi zagói. Toi yar fore abar zodi bengattú fet furile, than mara no fore, uçí aiyé. Hone aái fare? Benga fúanat aiyóre bondúre talac goríyore hotá tará hoi, gañtot aiyóre bondú, héngole niyole. Hotá tará hoiyóre 10 minit 1 gonthá hoi zagói. Kintu undur jattú fet furile, Rosule thaim mare, benga hóbor fa de bondú miss call diye. Ze uçí aiyé, bondú ki hóbor? Hoó de dhakkílam diri ga ga gonnolar. Roitor gorom beci hóraf. Abostá thík nái. Te hotá tará hoó. Kintu unduijjattú fet furile rosíle than mare, benga hái zagói. Bengattú fet furile than diya no fore, benga hoçé hái fare? Unduijja fanit zai no fare de than de, benga hái fare. Héen goitte goitte soler, soler hom mace. Yián kissá hoóidde no, aibói abar. Añí kiyólla hoóidde fúno. Aite aite hom mac baade sil uggúa bóle, hoddinor uaicca, soruza raikké de bóle, iftari loi kessú no far. Hone, sile, sile. Silor ham óilde, kura kuñri kuradde niza goidde dóri no dó. Ehón agagura duñrer, haró kura só bari fisá asé. Dor hoiccá mikká uggúa tuadde, eçe saádde, en babe speed-e zar, jet biman daman, unduijja, dor hoiccá mikká óiwa dán háite háite bóle, nda arai faba foijjonto óibo andaze. Muta mikká óiye. Sile kiyal goijjé, silottú bóle CC camera asé. Hare kiyal goijjé? Unduijja ailba duñredde re, dhari maijjé de misrai, dóijje gordan asé engoriya. Hare? Unduijjare. Héçe tún unduijjare kolima cáhadot foriba de somot hodar. Tal di sile mari mottor hoikká tuli félaiye. Zetó tuli félaiye, tular maze zetó tule, rosí bañdá hallói, kiyólla zane, bengaye uçér. Benga hoódde aziya bondúttu zorur, dhoóñr bifote engori ekká tane. Bondúttu benga bóle hasíri kúlla far, uçí aññí no torer, tek uá gorí félaiye benga. En baba aite aite, laásottún, be unduijjare ek kuarot, ek kuarot 1200 fut mail tuli félaiye. 1200 fut tuli félaiye hone. Sile or mikká unduijjare dórat. En babe giyé bengaye dhule. Benga hoçé? Rosí fura giyé ebar benga súribar rasta asé né? Asé né? Unduijjare nizai gasór dhél uggúat boi zut gorí hár. Unduijja to mora, unduijja dóijje diya mori no zagói. Silor dóra beci hóraf. Mora. Théng bóle hoóñj dito sailé lami zaito sa. Há? Ibar foran asé niki? Saádde no, ibar lore ká, hémmika saádde rosí. Sile ki saiye? Hémmika saádde rosí, rosí saádde unduijja théng loi bana. Ehón rosír hémmika, rosí than di saiye. Ki obosta sai? Honó cúnar ufa asé né? Tani saite saite Dhaka aiyé dhoóñr uggúa bengamu. Iba buijjó né, fouror sobapoti bóli iba. Dóri aste aste tani hoçé loi aiccé. Híbar iyanne unduijjare zut gorí hái baade bengare hoódde, toré aiyédde hailla iftari gorá foijjó. Hare? Unduijjare de céc gorí félaiye, bengare hoçé batta iya. No mato ká? Unduijjare hái félaiye, hare lottaiye? Hare lottaiye? Dhoóñr gorí hoó, hare lottaiye? Benga zodi, bengar hosúri náki unduijjar hosúri? Bengar. Har hosúri? Bengattú buddí gorón accíl de. Benga zehétu fúañrat zai fare, fanit zai fare. Hé hísabe buddí gorón accíl de, unduijja táke de fúañrat. Aññí loi híte loi bondúttu aññí no, híte uggúa zat, aññí uggúa zat. Monot asé né? Aññí uggúa bengor zat, zat alada. Aiccá, bengoré unduijja serfua dibo né honódin? Abar no buzé kaitará. Héen goillé háñc oká baade aiforot ói de. Aiccá, unduijjare bengor fualla boni zaibo? Honódin zaibo? Aiccá, ciyale honódin, ciyale honódin bag loi biya dola goribo? Goribo né? Fale asár no maribo ciyalore? Hé hísabe zat forok, ki forok? Zat forok. Yaiyo un bengattú buddí gorón accíl, ibá há zat no, bondú óliyo, kintu eddúr bondúttu no gorón accíl, ze bondú gorí ekko rosí loi baindé. Ki loi baindé? Bondúttu goillé rosí no banon accíl, zat forok, kintu bondú mone gorí biccác goríyore unduijja loi bondúttu goijjé, laásottú bengattú hoçé zagói foijjé? Har galot? Har galot? Aziya silor galor mazé benga giyói, laásottú bengare basi to diye. Diye hoto din? 2 din. Yar fore hoódde beci búl laiggé, toré loiyóre aijja iftar. Sile hoódde ya, toré loi cúru. E dibo né? E dibo né? Aiccá, benge zodi ref loi za, sile manibo né? Manibo né? Taré loi cúru gore. Taré loi? Ya Allah subhanahu wa ta'ala bolen, ebar ayo, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Sura Bakara 120 nombor ayat, 120 nombor ayat. Ó kolimawala Ruáingga bái, aññí onoré ekkán hotá buzái. Yá yó, beng loi zendilla unduijja loi bonduttai goille, bengor zoriya, unduror zoriya, bengottú har galot za foijjé? Hár feçot? Maf diyé né? No de. Yá yó honódin, ó kolimawala musolman, zedún foijjó la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yá yó, zodi tui kolimawala musolman, Mog bagir, Thimon Rohingyar guccí, Mimon Rohingyar guccí, iín beggún beiman, Kuranor ducmon, Rosulor ducmon, imanor ducmon, hádisor ducmon, Islamor ducmon, Modinawalar ducmon. Hé hísabe Abu Bokoror ducmon, Umoror ducmon, Usmanor ducmon, rodiyallahu ajmain, tarár ducmon, Kuranor ducmon, kolimar ducmon, tarár hotá dóri, Mog bagir hotá dóri, Thimon Rohingyar fañdot dóri, Mimon Rohingyar fañdot dóri, tará Mogor zator fañdot dóri, tarár loi bondutto no goris, rosi no bañdis. Ki no bañdis? Bondutto gor gom no, tar taforer hísabe ki gor? Bondutto gor direct, ek kuaror mazé tare dilor hotá beggín kúli no hois. Dilor hotá kúli no hois. Hon zagar mazé mujahed asé, hon zagar mazé kolimawala báiyain asé, hon zagar mazé ham gorér, hon zagar mehénnot gorér, hon zagar mazé training der, hon zagar mazé kolimawala mujahed, kolimawala bái, hon farot, hon zagat, yiánore zodi kúli hoó, tarár loi zodi afon kuwalot, Bengali undur zole hásil goittó faribo. Ar din, e beimanor zedin fet háli ói zaiboi, ruh háraf ói zaiboi, hédin toré loi fatiya goráibo. Hédin óde óde, zoto afon ók na keno, óde óde toré loi ki gorí dibo? Fatiya gorá dibo. Honódin Moge honódin afon no buzibi. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Yohudi Nasara Mog zati afon no buzis, no buzis, afon no óibo, iín honódin no óibo, óibo zodi tarár fuare tal dos, dormo falon goros. Hé hísabe añár waz san zodi video gán onora fo, ó báiyain ól, zará decót bidecót, hás gorí zará Arkanot asó, tuáñra táko baza nái. Taforer, tuáñra tarár loi gom táa foribó, táko, kintu kolimawala musolmanor hotá taráre no hoiba, share no goríba, mujahed báiyaindor hotá share no goríba, dilor hotá kúli no hoiba, hóde huzur no hoilé mare, Bangladecót aizoi. Osubida nái, tarforeyó añár duara ar uggwá kolimawala báiye boine hoctó no fafan, hijrot gor. Tarforeyó tar loi gom kuwalaiyóre ar uggwá kolimawala báiyaindóre hoctó dibi, en ekdin cómoi aibo, toreyó gili felaibo. Imano hárabi, gayo hárabi. Buzí faijjó to ya? Allah añáráre hé hísabe nizor báiyor hotá ar uggwá ducmonoré share no goríbolla toufik douk. Allahumma amin. Hé hísabe arekkán hotá hoi. Añí sob somoi hoi, duwa bak, howa bak. Yián añí fottí zagatte hotágan beggúnottú lage. Yián kitabor góthona, Urdu kitabor mazé asé, alemottú fusár loiyó, fusár luwanor fore mottobor mazé foijjé dé, Urdu tefsir cóti uddá fora ekkuarot. Zodi foribar cómot tákile. Bout maiyafuainde foijjé dé, tai Urdu kitab, taráttu fusár loiyó. Asé, uzuror nagaze, duwa bak, duwa, ek ciruwar cita, héilla ekkán kissá asé. Héçe leká asé, ایک چیروار چیتے نے متفق ہو کر بڑی کوشش کر کے دور دور کی بات ایک ہرن کا بچہ شکار کیا۔ Yián kissár mouzu. Duwa bake foramorco goijjé, bondú, hóde cítolla bicí dure zai farir, búk laiggé. Hóde ki gorá za? Hóde bondú horin mate. Hóde uggúa faile dui sair din etekaf boi hái fariyum. Hóde niki hóde. Tóile ham gorí, hóde tinizon cíyar ówa foribó. Tinizon ki ówa foribó? Ezzone no fariyum. Kiyá horin dura bicí háraf. Hén hoibar thík asé. Ezzone e farottú giyé, ar ezzone e farottú giyé. Entú durani ebar horin hoikká dur diyé. Uttor mikkáttu durani ebar doón mikká dur diyé, héçe agottu bak uba aiccé, diyé mari laha, dóri felaiyé hare. Bak dinuwa cíyar gorí, dinuwa zat, bak dinuwa zat uggúa. Foramorco gorí óre, tará tinizon ek jutti óibar, ek bom óibar, ki dóri faijjé? Horin. Horinoré dóri dórar mazé mari felaiyé. Bagor dóra bicí háraf. Aní óre borak gorér. Holiza hoówa, hoilla hoówa, onorár ikká kurar thain tinnán né sairgán? Ó, éilla thík asé. Accá, thík asé. Kiyá? Eçé toboligor zade eçé odune zikir goré. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Uçá Allah thénga rakíc. Iín tobligor ham né? Hé, subhanallah bútore abar kurar thénga gorílo. Uçá báire Allah hoilla rakíc. Iín Abid sábor ham né? Abid sábor ham óilde no hái habor. Zimmadaror ham, zimmadaror ham, nize no hái, ar zonore habon. Ekram mani nize no hái habon, faille insaf gorí hon. Allah buzíbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Ehón holi zoide ekkán, ehón baigga hoódde bondú aññí háiyum. Hoódde kiyá? Toré aññí mocuwara diyí de none, horin ibá hoçé fati, aññí dahá diyí, horin faiyí. Hoódde faiyí thík asé, aññí mocuwara diyí. Hétolla aiyum, tui mocuwara diyós kintu dóijji de aññí. Ze bágattú aññí fal maijjí, théng thung erai giyói, añár así giyói, rokto zore, hoille aññí háiyum. Hóde no aññí háiyum. E bak dinúa diyé maramari. Kiyólla? Kiyólla? Holizalla ite hoódde aiyum, ite hoódde aiyum. Maramari di noke de, date, hoóri, nok loi, dat loi, date gale hoóijje, nok bicí lamba inor. Hoóri, óriyoré, mari, siri, fári, bagor maramari cóñço mone foribó. Bana kurai kurai rata kurai hoijja dile rokto bair ó. Hoóriyoré kora noi, fori táikke. Ere uçíbar ar ki na? Uçíbar ki na? Héçe zodi 10cúa insan zane de duñraibar, céilla uggúa bóle, hé dunor mazé Ayatul Kursi fori fori boi táikke gastala. Allah basa. Allah, ó Allah, tui sailé faros, itarar maramari zodi horo, aññí faiyum ammálar. Céillar gomole foille. Kiyá céilla dua yó mazé mazé kobul ó. Hoi fare né tuáñra? Hóde huzur keéngorí? Céilla dua goré. Zodi céilla dua kobul no óito, imam sáfor góror kuñri gura keéngorí lottáito? Hédin na dahari, añárar mosjidor imam sáfor sómmai kuñri gura niyói. Toi céilla Allah razi asé de no? Bái, aññí ekká muhábbot gorí hoiyí de ba. Ekká kiyá zurani nuwai faniri. Beci deri no óibo, incállah. Hé hísabe céilla hoçé sai táikke. Céilla hontú táikke bage bage maramari diyé horin hoçé. Aññí dahái. Cúndor gorí. Botol hoçé giyé. Huzure kaif no de, uda, uda asé. Ibá yó bag, ibá yó bag. Dini zone maramari diyé de, horin mazé, horin mazé, ibá yó bag. Dini zone foriyóre, ucár. Eçé ar hono obosta nai. Sai táikke kintu, ki táikke? Adá bor no giyé dua, manúic ukkáttu beci matá gurar gaa zur uthé. Hóde bana mela zabi né, durus kura dibo bóle, tui za. Accá, ita to matá gurar gaa zur uthé, itare durus kura óile gom laibo né? Na matá ga, gom laibo né? Itara maramari di óran ói giyói, héçe horin torin ar gom laibo né? Fori giyói, céilla bóle asté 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 asté, dóijje ebar. Engori dóijje, geçi dóijje hare? Horinore, bag dinúa sai táikke. Bag dinúa sai táikke, horin nuare nizargói. Horin nuare, dini zone engori engori sar bóliya, ciyalor uzu. Ciyalor to osubida nai, tuáñra gúm zo, ar ham aññí gorí. Ciyal hotte, ciyal manúic cóñço de buddí beci. Buijjó né? E buddí háçaiyore, híba niyot goijjé, aile duñr dim. Bagor obosta buzíyore, bag dinúa en babe ze maramari diyé, ciyal hotte, bag dinúa no uçíbo. Ki no uçíbo? Aññí mazottu horinore nizaigói buli hoi, zut gorí niyé, hoçé nizadde? Hoçé nizadde? Háibolla, céilla nizargói. Nizaiyóre bóle, héçe zaiyóre hoódde bondú hoçé faili, hoódde fualla akika din diba loi. Ciyale bóle fuar akika dite hare loi, horinore nizai. Noi, ítarattú óne akika nai, toóu hoiddé dile di no fare, ítarattú ki fuain tuain no óiyo né? Añára de lodi tará óile dibo diri. Ehón ciyale kiyé niyói? Horin. Hosúri ki ciyalor náki bagor? No mato ká? Horin ciyalor náki bagor? Mocuwara goijjé bage, maijjé de bage, duñijjé de bage, hocto goijjé de bage, beggín gorí baade, mocuwara gorí baade, bibinno loti asarot óile duñrai baade, theng siri giyói, matár mazé agat óiye duñri, zatka mari, hocto gorí óre faárottú lamai moidanot aní, lasottún maramari diyé holiza háiyum. E bage hoódde aññí háiyum, e bage hoódde aññí háiyum. Dini zone maramari di, lasottún horin no háiye de ciyale. Hádde hone? Hosúri ciyalor né bagor? Dhoóñr gorí no hoó ká? Ciyalor né bagor? Bagor. Kiyá? Bag dini zone zodi borak gorí háito, noóile zodi eén hoito, bondú tui há, Aññí gussá hái. Héen hoóde zodi milamisi gorí háito, maramari diya no foitto, fáçafaçi no óito, hoctó yó no óito, feto bórito, hoddín cúndor gorí gúm zai faitto, háiyoré, cíyaillaye óri loón no faito. Hosúri há. Dhoóñr gorí no hoó ká onora. Fisór gúne honnín hol óibo náki aré galali goré de ítara. Bazi kessú no hoó ká. Hosúri há. Hosúri há. Bagor. Yá yó. Ó kolima wala bái. Ó Rohingya musolman. Ó ARSA wala bái. ARSU wala bái. Ó yarer bái. Islami mahazor bái. ARSAr kolima yó uggúa. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ARSUr kolima, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Yarer kolima, yarer kolima honnúa, zibá nobi uzon group, zibá bogoi, kolima honnúa, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Islami mahazor kolima, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Hé hísabe aró zedún group asé, añáttu nam no aiyé, fottí group or kolima hoó. Aññí foijjí de íba, Kuran ó uggúa, kolima yó uggúa, Allah yó uggúa, Rosul ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rosul ó uggúa, Kuran ó uggúa, kolima yó uggúa, Buhári Córif ó uggúa, beggín uggúa, dec ó ekkán, Arkan hoó? Ekkán. Ó kolima wala bái, ARSAr telfal loi, ARSUr telfal, Islami mahazor telfal, yarer telfal, nobi uzon group or telfal, telfal ek dhoilla, bañc ó ek dhoilla, racon ó 13 kezi, racon ó 13 kezi, telo botol ó ek dhoilla. Ó bái, dhata yó ek dhoilla, hóde huzur itará dhata ali, itará dhata hala. Óne? Smart card ó ek dhoilla, gór ó ek dhoilla, zaga yó ek dhoilla, bosta yó ek dhoilla, bosta yó ek dhoilla, beggín ek dhoilla, sabon ek dhoilla. Ó kolima wala bái boin, beggín zodi ek dhoilla de, aziya zodi añára lasottún zodi maramari di, maramari di, maramari donnor honó karon asé né? Dec hoó? Arkan hoó? Dhoóñr gorí hoó? Arkan, Rasidong, Busidong, yar fore Mongdu, Aikap, ziyán saittor mune, Rasidong mune, saittor mune, Mongdu mune, Busidong mune, sariwan Arkan, sariwan Arkan ekkán, beggín hoó? Ekkán. Ciyoktor, Mambarar musolman, Busidongor musolman, Ciyoktoror musolman, Rasidongor musolman, Mongdur musolman, Tombazaror musolman, Bolibazaror musolman, Cáhbazar, Foirabazar, fura inor musolman, añára loi forók asé né? Asé né? Nái. Héçe bútore ziín añára guruf así, noóile Ciyoktoror, noóile Mambarar, noóile Rasidongor, noóile Busidongor, noóile Mongdur, noóile Tombazaror, noóile Bolibazaror, e sair muner. Hó muner? ARSA, ARSU, Islami Mahaz, yare, ino aró guruf zedún asé, mune inor no? Namaz ka? Eriya, noóile zaga forók, kessú Bangladecót, kessú oinno decót, kessú Dhaha, noóile oinno zagat, noóile kessú Kutufalong, kessú Baluháli, kessú Zadimura, zaga forók, kintu dec ekkán, kolima yó uggúa, Allah yó uggúa, Rosul ó uggúa, Kuran ó uggúa, Buhári Córif uggúa, hé hísabe beggín zodi uggúa óile, beggín zodi uggúa óile, Rasidong musolman harar bái? Rosulor hádis, "Al muslimu ahul muslim." Musolman musolman bái, Kanadar musolman añár bái boin, Malaysiar musolman añár bái boin, Dhahar musolman añár bái boin, Cék Madigor musolman añár bái boin, Amerikar musolman añár bái boin, New Zealand, Kanadar musolman, Australiar musolman añár bái boin, Mog farar dháke asé, Mog farar bútore asé, musolmanor dóle añár bái boin. Ciyoktoror musolman, Rasidong, Mambarar zedún asé, añárar bái boin, zodi bái boinor dóle, kolima, añára beggín zodi bái boinor dóle, tarare Rasidong, Busidongor mazé, Mongdur mazé, raite dine zulum gorer, zorai feler, dinot óile dóri niza, kessúre niza zorai de, kessúre eri de. Cúddor maye sakkí de de, huzur, añár zer fua, añár fua uáre dóri niyói, hoçé niyói hoói no fari, añár zamai uá añár muúntu horot di zora félaiye. Añár zamai uá añár muúntu horot loi, horot loi zora le ekka ekka hoctó mane ki beci faibo? Aññí deké fán, añáre sibi dóijje, horot loi zora félaiye, añár hoiccá fua uá dóri niyói, e foijjonto no aiyé, añár juan adá boccá gunóre fiça di eri diyé, juan gunóre niyói. Juan zer fua 12 bosór dóre zun accíl, iínoré dóri niyé, yar fore añár zer fua uá nodin baade firi fai, ó zi, hoçé geli de, zer fua adá foróinna, laásottún zer fua íba sina, añáre deháiye, aññí honó karone, aññí ustadottú fusár loiyóre, saiyí de héen no, bídiyo kol di fariyum né, huzure hoódde faribá, héçe hoódde óile honó karone dahár, sailo, saikki ófan, saiyí de añáre deháibo de añáttu biccác no lage, laásottún eddurót kol diyóre, aññí táki de añáre kessú hotá hoibó, sina deháiye, ekkená gorí deikkí de, sinaré eénbabe eéngorí félaiye, zendilla kuñri kuraiye, hagor dhúa uçé. Zendilla kuñri kuraiye, feçó óite, sina óite, dhuma óite, gaa gaa gura hagor dhúa dór gorí félaiye. Ó kolimawala musolman, raitta óile Mog bagiye, añár zer fore gaa uore hozon uçé aññí honi fari. Héndilla, hé hísabe Rasi Dongor, Busi Dongor, Ciyoktor Mambara, zeçé asé, tará zedún, Tombazar, Bolibazar, Mongdu, taráre zulum goré, tarár añárar maa boin no? Tarár zun asé de añárar ki? Tarár zulum goré de maiyafua añárar ki? Boin. Hítarar maa, añárar maa. Tarár zer fuain, añárar boin. Tarár zer fua, añárar zer fua. Tarár in, añárar maa. Yián zodi no buzí de óile, Rosul hoódde Islam dabi no goris. Islam dabi no gorí musolman hoódde óile, accá, ekkán hotá buzó. Hítar háte beggúnor zulum goré rati dine, fottí din dhak marer bídiyo bidor. No dehó? Hóborot no dehó? Hóborot no dehó? Bút dhubi mori zargói. Ontú aiyér, cáfor dhiya mora. Entú aiyér, dundime hasa mora. Entú aiyér, zadi bura mora. Kergua kattala bácer, hóde Ruáingga musolman. Ruáingga musolman, zoraiya, guli háiya, háça, drum foijja, e zulum goríyore rati dine Mogore adár banaiye taráre, taráre basaibar zimma har? Allah, thík asé. Accá, thík asé, tóile aññí ekkán hotá hoi. Tóile tuáñrar górot oin dórile nizam mari táikko, baár golle tobbir sóroba loi. Hé uçá oin kiyá no fiyór, hóde Allah oin niyóite aibó. Honodin Allah oin niyóite aiccíl asé né? Ela keén keén lagiya. Accá, Allah fire service laibo né ki eçé? No mato ká? Cesta gorór har zimma? Cesta gorór har zimma? Bondar zimma. Taráre ek lombor cesta gorór na. Zin zulum gorér Arkanor bútore, taráre bason, taráre cesta gorór zimma Indiyar náki Ruáingga musolmanor? Malaysiar náki Ruáingga musolmanor? Thailandor náki Ruáingga musolmanor? Hé hísabe añárar zodi daitto asé de óile, tará guzorer, dhak marer, raite dine zulum gorer, taráre zulum gorer de, taráre basaibólla añárar zimma asé né nai? Taráre basaibólla, zalimor zulumottú basaibólla, sai Allar adda asé lombor. Allah beggúnore kobul gorí louk. Allahumma amin. Ek, dui lombor, héçe taráre basaibar zimma ek aró asé. Yar fore taráre zodi basaibólla zaito hoó, dui lomboror mazé héçe zedukkún dóngco gorér, madarasa, hefzohána, iín forok accíl né? Madarasa ofarar efarar, madarasa beggín har? Allar. Baitullah beggín har? Morkos beggín har? Toi madarasar mazé hítara letrin banaiye, madarasar mazé fesakhana banaiye, añárar morkosore hítara bebsa banaiye, raite dine ager muter, hé hísabe madarasa de mosjid inore hefazot gorónor zimma añárar náki Indiyar? Age har hók? Age Arkanor hók, Arkaniwalar hók, náki oinno decir? Nombor 3. Hé hísabe hítarare raite dine baijjai zulum gorer, iman basaite muckil ói zagói, tarare iman obar zimma har? Tarare iman basaibar zimma har? Eçé edduror mazé házar házar Kiristane zat di félaiye 9 bosórot, eçé inore iman basaibar zimma har? Añárar. 4 lombor, Arkanor mazé zará jihad goríbolla goille, Jihad goríbolla, nizor decólla, imani hókumot solaibólla, Kurani hók solaibólla, nizor hók loibólla, maa boinainor zulum gorédde, taráre basaibólla, zará goillé islami hókumot goríbolla, Mogor gulamittú basibólla, taráre fuáñre, taráre saájjo gorón, modot gorón, zimma age añárar náki oinno decór? Sairgán faiyé to, hé hísabe añárar ódde óile, añárar zodi ódde óile, yíaiyó bage bage hoijja diyóre, holizalla, holiza háiyen buli hoi, laásottún háiye de hone? Hone háiye? Hone háiye? Bak dinuwa bái bái, bak dinuwa báiye báiye maramari di. Ciyal háiye, hórin háiye, holiza háiye hone? Hórinor holiza háiye hone? Yíaiyó, ó kolimawala bái, añára zodi báiye báiye maramari di, añára zodi hoi, ARSA ye logói añára no zaiyum, ARSU ye logói añára no zaiyum, Islami Mahaz logói añára no zaiyum, Nobi Husen logói añára no zaiyum, yare logói añára no zaiyum, hénugói zodi ezzonor ezzone ehóno zodi ki hoó, incán nozore sai, báiye báiye no boni, añára zodi hoijja tuwai, ki tuwai? Híyan mani óilde añí zimmadar. Yián mani ki? Uitará hoijja dide holizalla, añára hoijja dide zimmadarilla. Ó kolimawala bái, añára zodi zimmadarilla boi táki, komandarilla boi táki, añára nizore nize zodi nize dhoóñr buziyóre boi táki de óile, laasottún añára báiye báiye, ARSA de ARSU kolima añára bái. ARSA loi ARSU loi, hoi añára kolimawala bái, Islami Mahaz, héndilla ziyarer guruf, añára beggín kolimawala bái, Kuran uggúa, Rosul uggúa, Allah uggúa, añára beggín Buhári Córif uggúa, dec ekkán, añára beggíne zodi ettefak ói ham no gorí, laasottú deccán hái felaibó Mog bagiye. Hone háibo? Báiye báiye maramari di hórin háiye hone? Ciyale, yíaiyó añára báiye báiye dol forok gorí zodi boi tái, dec háibo Mog bagi. Hone háibo? Mog bagi. Ó baziyon, añárar maa boinainore, Rassidon, Busidon, Coktor, Mammara, Mondu, Tom Bazar, Boli Bazar, zun asé añárar maa boinain, taráre zulum gorédde, añára zodi eçé ehóno bouwor dhake boi tái, bouwor cehera sai boi tái, zerfuar cehera sai, fuar cehera sai, maa bafor muúntu loi, añára zodi ehón zodi duan, market, sakori loi, bebca loi zodi boi tái, uitarare hone basaibo? Juab do. Hone basaibo? Kiyamotor maçor maze basi faribo né honikka? Basi faribo né honikka? Hono dino basi no fariba, no fariba. Hé hísabe Allar duarattún basibálla Allar Rosule yián hoiyé de, "ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته." Allar Rosule formadde, tuáñra beggín zimmadar, hono ek guruf no. Tuáñra beggín, tuáñra guruf forok no goijjó. أشداء على الكفار رحماء بينهم. Allah Kuranor maze hoódde, ó kolimawala musolman, sahaba karam, tará báiye báiye accíl de norom, báiye báiye. Mokka ola, Modina ola, dini fathi báiye báiye ki óito de? Norom ói zaito. Kaferor muúntu sailé añáre sinor né goittí zaito. Yíaiyó, añára zoto din foijjonto báiye báiye, añára zoto, añárar bútore bezal tákok na keno, óil ek somoi añárattún fosad. Óil ek somoi no buzíyore óil, ki óil? No buzíyore ek din fosad óil, híyan dilor maze no rakíyore, báiye báiye maf gorí di. Báiye báiye, صل من قطعك واعف عمن ظلمك. Rosule hoiyé de, uba óilde beci bála bonda, añár ummotor bútore, añár holizar ummot, zibáye hosúri fale maf gorí de, híba gauz waliyo bodola no lo, híbaye honekkán goijjé, híbar hosúri no sai, maf gorí de, íba óilde añár ummot. Subhanallah bolen. Hé hísabe bái, aijja óti ki gorí diba? Ki gorí diba? Maf gorí di no fariyó? Maf gorí di no fariyó? Añí ekkán boro hésan dekkí, kessú din age, onora zará añáre muhábbot goró, e hotá gán aifor uzu no taniba. Añáre soke dehá, añí eddúror maze, añár nizor zubane, añár samne Kuran asé, Allah dehér. Añí kessú din age KMAT-r maze wazot giyí, beci deri noór, ek sáfta óit fare. Héçe wazot giyí de, añáre dawot diyé, añára guruf turuf no buzí, zere dawot de héçe zai. Toi dawot diyé giyí, hétunor maze añáre dawot diyóre, ze báiye añáre dawot diyé nam no hoiyúm. Ze báiye dawot diyé, héçe laásottú beggúne hoódde, "Huzur, íba yarer komandar, yarer Komandar ibá Nobi Usóm gurufór uggúa bout dami manúic. Ibár hotá loi Nobi Usóm guruf ibáttu foramorco lo. Ibá uggúa dhendhak Nobi Usónor. Nobi Usóm báiyor huzur ibá uggúa boro dami manúic. Aññí hoódde, "Ó bái, tuñí añáre hon fokké dawot dila?" Hoódde, "Huzur, aññí gurufttú no buzí, onor waz añár bútore download goijjá, 22cán daháiye." Hoó, añár waz 22cán daháiye, huzur, aññí onor waz fúni. Yar fore hétunor mazé ekkán boyes fúnaiye, ziyán Nobi Usónor zubanor, hár zubanor? Nobi Usóm báiyor zubanor boyes fúnaiye, huzure, boyescán fúno. One óite fare no buzíle aññí kol di farim. Fúnidde, hoódde Moloi Iman Usónore dawot de, aññí ibáre silot zanai buli hoó. Subhanallah bolen. Aññí de kibábe? Aññí to añáre to beggíne hoóde, huzure ARSAr hotá hoó, thaniyóre niza goi diba. Héçe ekkán tule na arekkán no tule? Honnán tule? Negative ban tule, uán no tule. Héçe ekkán haçi féla. Mani tule ya cúndori tule, BDP gore ya kemera wala tule na, arekzonottú zattú ki lage? Fosal lagai dito mone hoó, híte haçi féla arekkán ki gore? Bezal gore. Hé hísabe aññí hono yián hoiyí de no, tuáñra beggínore folanar uzu zo, itarar uzu no zaiyó, aññí hoiyí de óile tuáñra guná goriba. Añár bútore hono dol forok nai. Kiyá? Kolima zodi uggúa, aññí hoói fariyum né, honikka hoói faribo né, folana gurufore jonnotot dibo, folana guruf jahannamot zaibo? Honikka hoói fariba? Hoói fariba né? Honikka hoói no fariba. Kiyá? Háled bin Wolid rodiyallahu anhu, Rosulor ekzon boro sáhaba, zibár nam dile Saifullah, Allar tolowar. Híbaye Uhudor moidanot uddá Rosulor biruddó, sáhaba keramor biruddó ki ducmon accíl. Jihad goijjé, zuddó goijjé, laásottú zaiyóre Rosulor fokkói, Kuranor fokkói, sáhabar fokkóire beiman loiyóre zuddó goijjé. Subhanallah bolen. Hé hísabe zodi faisala hár átot? Hé hísabe Háled bin Wolid jonnoti boni giyói. Maitto giyói de Muhammod sallallahu alaihi wasallamore Hozorot Umor, laásottú Rosule hoiyé de, aññí baade zodi nobi banaito, لو كان بعدي نبي لكان عمر, Umorore nobi banaito. Subhanallah bolen. Umorore Rosule yián hoiyé, خياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام إذا فقهوا في الدين. Rosulor hádis. Somboboti Mickat Corifor 2 lombor honnor mazé táibo. Hé hísabe Rosule ki hoiyé? Boro zon neta accíl, komandar accíl, hon fokkér? Abu Jahelor fokkér boro komandar accíl. Laásottún Umor Islamor komandar. Subhanallah bolen. Yaiyo, añára báiye báiye zodi forok gorí, óito fare, ze báiyore aññí incá gorír, ze gurufore aññí forok gorír, ze báiyore aññí oinno nozore sar, háram nozore, óito fare báiye báiye ekdin añáre buke buk bazai, añáre guli maribo de hétunot, añár muntú sina lagaiyóre añáre basaibo. Ói no fare? Ói no fare? Toi beggín kolimawala bái, aññí tuáñrare ahéri boyan, tuáñrattú maf sai, والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Allar Kuranor ayat, ubólli beci añár adoror bonda. يحب المحسنين mani añár beci muhsen bonda, añár sina, añár bukor bonda, holizar bonda, aññí beci bálobaci bonda uba. Zibáttun kemota táiyore kemota no dahá, cóñço ói táke. Guccá uille guccá no dahái, guccáre sole. Subhanallah bolen. Hé hísabe bái, añára aijja óite touba gorí, dol forok no gorí, dol forok. Beggín zedún dol asé, ín beggín añárar, beggín bái. Añárar bái, añárar ek guruf, añára beggín ho guruf? Rosulor zodi añára mani de óile, Rosulor guruf howa? Howa? Uggúa. Abu Bokkor Siddik, Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu. Ek cómoi Abu Bokkor loi Háled bin Wolid loi zuddó solle, ek cómoi Abu Bokkor loi Umor loi zuddó solle, arek din foroborti zai Umore Abu Bokkore thani hoódde, aññí tore bálobaci, tor dórmo bálobaci, aññí tor guruf. Alhamdulillah bolen. Híba óilde Umor. Yar fore hoódde Umore dhári kil maitto. Háre maitto kille? Abu Jahellor hotá dóri giyé maitto. Zaiyóre hoódde, Muhammod, aiccílam de maitto ni, maf sai, añáre maf gorí do, aññí tuáñre bálobaci. Háre bálobaci bóle? Rosule hoódde, aññí toré yó bálobaci, alhamdulillah. Aññí de tuáñre tolwari ainle maitto aiccílam, maitto aiccílam. Aññí to tuáñr ducmon, añáre Allah maf gorí dibo. Rosule hoódde, aññí sákki dilam tuñí jonnoti. Alhamdulillah bóle. Kiyá, tuñí zettót ki foijjó? لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kolima fori musolman óiye, yá yó laásottú hoódde, ó Rosul, aññí tuáñre no buzíyore tuáñr ducmon bonnílam, tuáñre maitto aiccílam. Ehón buzí faijjíle tuáñr dórmo bála, tuáñr dol, tuáñr guruf óilde sóiyi. Gurúp tuáñr íba thík de, aññí tuáñr fokké así. Hóde Abu Jahel ekkán añáre hame di feçáil, aññí uggúa miss call diyí, hóde za. Giyé bóle, "Ó Abu Jahel, óde báine ki hóbor, aiccós né ki, holla hoçé?" "Holla tolla ba toré háiyi." Hare hóde? Abu Jahel hóde kual fari giyé ga. Keno? Toré di feçáiyi de aññí Muhammadore háito, tui abar añáre hoós, aññí ótte dol toriba betal. Dol toriba betal, toribar mazé bezal, toribar mazé maincóre kotol, toribar mazé tui kotol goitté jihadot, toribar ketabur. Tó hoçé, aññí Muhammadore bálobaci, hondilla document, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faille tuiyó kolima for, kolima zodi no foille, tui bandot boi ták goi za. Tó tui hoçé, aññí Muhammadore eçe zargói. Fare hon. Fare hon. Hé hísabe hínsa goríba no hono? Hono dolore, hono gurúfore, hotágan hoódi. Tó Nobi Húsen báiyor, bái, añáre honíkiya hono dole ebar. Yá hoóde huzur, Nobi Húsenor dalal. E Kuran dóri hoóidde, añáre Nobi Húsenottú aññí ekkán 10 tikka no hái, 1000 no hái, hono thiañ no hái. Hédin añáre tará sahábaye añár waz fúne muhábbot gorí, añára dolor hotá hoiba, en sahábaye de no. Kintu aññí Kuran dóri hoóite, kintu Nobi Húsenor zubanor hotá, Nobi Húsenor dolor boro komandare añáre dawot diyóre, óde muhábbot gorí dawot diyé, Nobi Húsenor zubanottú hoiyé de, aññí moloi manúic ónore muhábbot gorí buli hoiyó, híbar uggúa salam dito hoiyó. Faille añáre ekka Arkanor mazé sóiyi mujahed hísabe kobul goré fán, moloi manúic ónor hañsé dua goitté hoiyó. Subhanallah. Buaissán añáre fúnaiyé, hotá hoibar suzuk no fai. Buaissót kiyólla hoiyé de? Aññí hoóidde báiye kiyólla añáre bálobacé? Aññí tó mazé mazé añáre bálobaci hoiyí. Nobi Húsenor nam no loilam. Hóde huzur, Nobi Húsen báiye hoiyé de ekkán karone, ziyán goré yían, elóti céc foijjonto koumor hotá hoiyé de moloi manúic ón. Aññí dekí de, cúru óite céc foijjonto ummotor fikir goré thiañ sára, hono binimoy sára, hono dol sára, moloi manúic ónore Arkanor hotá hoó, sob somoi decór hotá hoó, koumor hotá hoó, jan dibolla toiyar ó, estekamot, sob somoi hok jamaatolla hoi mate de tolla, ekkán óra asé de tolla, aññí yó moloi manúic ónore bálobaci, dua goró, Allah zeén aññí sóir uore tákiyóre, aññí Nobi Húsenore sóir fóte tákiyóre, Allah zeén añáre Arkanor mazé mujahed hísabe forók no gorí, añára gurúfore sina bazai ham goríbar suzuk de, moloi manúic ónottú dua saiyí buli hoiyó. Allah, hás gorí zará dua saiyé, taráre inca hásarot baáir gorí félai, beggúnore ettefak óibolla, báiye báiye hásarot no goríbolla kobul gorí louk. Allahumma amin. Bái hísabe arekkán hotá hoi céc gorí di. Dhake oin dóijje, ki dóijje? Ki dóijje? Oin dóijje ekkán górot. E hotágan ageyó fúinno. Oin dóijje añár bollokot. Aññí niyaito gilam. Hozzon giyé dóro, hé, fire service aiyér, ki aiyér de? Fire service sino né? Oin niyaiyé de gari, oin niyaiyé de fanir garire hoó de Bangladecót fire service. Hoó de fire service aiyér fún goijjí, hoó de tuáñrattú eçe zaa no foribó, tuáñrar hame kessú no óibo, hoó de salot oin dóri giyói. Hotá age fúno, aññí kissá hoiddé no. Nizam Bari táikke bóle beggín. Fire service ondú aiyér de, hoó de Baluhali kemp 10ottún aiyér. Dóijje de Musara. Oin dóijje de hoçé? Musara. Musara bazarot oin dóijje fire service. Kemp 10or entú gúriyóre kemp 18 be aite aite itarar nati futi uggúa táibo né furi? Héçe góror bútore asé din táibo? Fuaní aiccá furi zaite ho gónta laibo? 5 minite? Oin bazile gura fuain, dhoóñr gún duñr diye gura fuain hoçé bútore? Góror bútore fure, hoóñtte fire service aibo, boói táa foribo, náki faní mari fare, hombol záfa di fare, balu mari fare, zeddúr fare eddúr goríyore laçí loi mari fare, oin niya foribo, juab do, sé hoó asé? Fire service olla boói táa foribo, náki zeén gorí fare, balu mari fari, keta záfa di, faní mari fari, balti mare, dala mari fare, oin niyaiyore fuain basa foribo, náki oinor gari aiyé fán tiya foribo? Nombor 2, arekkán fúno, fua uggúa foóirot óiye, aññí dekír, hoó de fua uggúa tulílo, hoó de sai, ibá haré fua, hon gurúfor fua, háddor bóle, hoó de musolmanor fua, náki hindur fua, mogor fua, aiccá hát diyóre forisoi loitó de, fua ibá táibo né? Fanit táibo né? 2.5 gónta faní há foribó moitte. 1 minite fua ibá mori no zaibo? Rosulor hádis, Kuranor ayat, fanir mazé foijjé de ibá ze gurúfor fua óibo goi. Mogor fua ók goi, Musolmanor fua ók, e bollokor ók, o bollokor ók, e farar ók, o farar ók, Ruáingga ók, gerami ók, híba zan ola ódde óile, zeçiyar fua ók goi age tuli lo. Age tuli lo, yián mani Islam, yián mani Islam. Age tuli lo, hé hísabe haró fua hon dol foriso goitté goitté fua íba táibo né? Zodi morile ze saái táikke íte ki zalem óibo náki Musolman óibo? Kiyamotor maçot zettór alem óibo goi, buzurg óibo goi, zalemor hátalot tulibo. Hóde huzur, añí hañsuri no zani de tolla, hañsuri no zanile dhak mar. Ó bazi ól, fua uggúa dhufi zargói, maiyafua uggúa gólorgói, añí hañsuri no zani aiyó. Hoó foribó né no foribó? Hoó foribó né no foribó? Hé hísabe eçé Arkanor maa boinaindóre zulum gorér, zorai féler, mari féler, haçi féler. Hóde añára zaiyum deri, saáiye na age, hon guruf za. Boói tákile asé din táibo né? Zorai félaibo, kuçi félaibo, céc gorí félaibo. Hé hísabe añára ar boói no táikkum. Islam mani zubba no, Islam mani bana dari no, Islam mani bana tahajjud no, Islam mani bana zikir no, Islam mani bana Kuran telawot no, Islam mani bana namaz fora no, Islam mani bana toblig no, Islam mani bana madarasa no, Islam mani bana hefzahana no, Islam mani bana ine bebsa gora no, Islam mani bana zikir gorí gora no, Islam mani zetunor maze Kurane zikká dhak de, híkka bair on, yián mani Islam. Subhanallah bolen. Fañs wokto namaz fora foroz, fañs wokto namaz fora foroz, Romzanor ruza foroz, jihador maze Arkane dhak marile jihad gora yó foroz, Kuranor ayat. Subhanallah bolen. Bana foroz, foroz, uán gore, uán no gore. Honnán gore de? Ekkán gore, arekkán no gore. Islamot jihad gora, namaz doka, jihad gora foroz, jihad gora foroz. Hé hísabe zettór Arkan dhufi zargói, hañsuri kul no far, añára dol forok no goríyore beggín bairiyum. Beggín hon dhufi zargói de íba, zeçíba ók goi, añárar kolimawala bái boin dhufi zargói, za foribó né no foribó? Za foribó né no foribó? No faille huzur dhak maron mani, añí zai no farir, ar báiyore mocuwara diya foribó, ó bái tui za. Añí zaibar honó ki nai, sistem nai, ó bái tui za. Hoó foribó né no foribó? Hoó foribó né no foribó? Hoó foribó. Allah.